Berjumpa lagi bersama saya di channel Erik Potret. Apa kabar para sahabat pancing semua? Apa kabar para penghobi pancing, para pecinta alam, para subscriber channel Erik Potret? Semoga semua dalam keadaan sehat walafiat, sehat rohani dan jasmani, dilimpahkan rezekinya, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, kali ini saya berada di Sungai Cihoe. Spot kita hari ini yaitu Sungai Cihoe. Saya masih menggunakan umpan yang sama, yaitu umpan klik dicampur sama kuning telur. Sebelum memulai video ini, dukung terus channel saya dengan cara menekan tombol subscribe bagi yang belum mengikuti saya, dan bunyikan loncengnya untuk mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Like, komen, dan bagikan ke semua sahabat, ke semua kerabat, ke semua sanak famili kalian. Terus ikuti kegiatan mancing saya hari ini. Salam strike, salam santun untuk kita semua. Semoga kita sukses, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salam strike. Ini strike pertama kita nih, ikan genggehek. Ini ikan genggehek, mantap. Strike pertama kita.
Kita isi lagi umpannya. Strike kedua kita dapat unyeng atau jeler. Kalau di kampung saya ini namanya jeler, ikan jeler. Turunan lumba-lumba kayaknya, ini mirip lumba-lumba.
Wih, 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 bro. Wih, bro. Mantap. Mantap. Wih, mantap. Wih, wih. Gehek lagi, bro. Mantap. Aduh, berlimpah sore hari ini. Mantap. Kita lanjut umpanin lagi, mudah-mudahan dapat lagi yang gede. Wih, ada lagi yang nyangkut nih, bro. Kita tunggu yuk. Nyangkut ini, bro. Kenapa ini, bro? Wih, ada gertakan ya. Wih, mantap, bro. Berat, bro. Mantap, bro. Bro. Wih, mantap. Lumayan gede, bro. Lumayan, ikan tinggi ini lumayan. Wih, mantap. Alhamdulillahirobbilalamin.